Richard Tongbi keso dat amang phuaphan kerap kapajir. Rajan Inhi ke Amreng constituency APHLC amai phu kali pusi Rajesh Phangcho Lamklar Pipon. Singhason constituency kaparlo Singnar ke malong pini Congress asongatum board committee keseng amai kapado. Kardom pini prime time abirta long benili birta thanbang pi sami bhamelenteron pi non birtang ton pen arjeitha. Dwarbagori constituency kaparlo Dolomara police station angkang along kedo Hemari Phangcho kisunga phuthak MAC Richard Tongbi pen kerap kapajir don. Kedamtang aningkan Sikari Phangcho kisung ke phopena jok sekachi langjia phanpura akhiada do anda chepadamlo lapen rong isi don rapen kanghon ka jinso mati ning kang samben kachirap chito pidonsi keso kachi langjia phan jorhat lapen Dibrugarh along an ponlo bonta alang liri arlo along kedoko kaing chin ke plogdam imo vedet pupena jok Karbi Anglong life along kerap kilong jia phan birtanang palelo Karbi Anglong life along alangli kerap kachuhanga puthak MAC Richard Tongbi Arjulong si party asongja Mongol Singh terang lapen Larson Phangcho tumaphan ningkang sampen tangka pathon damlo lapusona porahut kesodera bang phua hinben MAC Richard Tongbi lapen Karbi Anglong life atumaphan kurbang thu lapen kachuro pajir pon kiram tang ni phain ko toksiani Karbi Anglong life a channel along mat Walang li Sikari Phangcho kisung alam biota pacitak bisi labang solong 26 nong Dwarbagori constituency MAC Richard Tongbi alang li pini alang li samhut dong phanang chetoy pen alang li phan sabe submening kan sampe labang so kerap pajirlo lasi alang li phan li arjing tu lali gopine pudunji doma mane ani ni ka churulo ni li la ana kisung pen sitame na alang itu ngaki hai Karbi Anglong arat kacing honnai kithin nai bang sitame alang ipang sitame pangda lo labang so ni dia kisung pen pini labang so kisung pen ni phantame alang ni tame piyok lo pot ni aklong pen churu lo na pen alang ni ngaki hai MDC Richard Tongbi alang ipang sitame Pothot ni chunuri pono alang ni stame nangjin solo pini ke ni labang so alang ni tu nangkajin so pen labang so kisung stame ni kita jok lo se ni aklong pen churulo ngapen non alang li ake hai Karbi Anglong alang li pherangki stame anisiaku alang li nangkajin so pen Pothot alang lir bangsu nilihem laan ake hilu pen ake wang pen na cipadu stame alang li stame Karbi Anglong aperang ki ake hai laan ke cipadu ko pot militai ning sampik lo ning aklong pen si churu lo Dolamara pen Arjison Rongpar Karbi Anglong life Rajan Inghi Amreng constituency APHLC amai phuche krongsi ASDC along kachingbe duna bangke ASDC aphan kapacho bailo lapen nilitum APHLC aphan ta thang kana hok ave pusi APHLC Amreng constituency amai phu Rajesh Phangcho pherangke amai ke phahut kaningje Lakha sirkep Amreng constituency kaparlo rong chejeng rangsina pathu aklamalong Kedamtang pai ni phai inkoira near kebani ASDC asongatum krungsai amai kapadoponahut Rajan Inghi alangli Lakha sirkep Amreng constituency APHLC amai phu kalipinta mai phu pu kachikrongsi ASDC asongalong kachipa ogdunke ASDC asonga phan kapacho bailo lapen Rajan Inghi ason abang phu ke nilitum APHLC asong pen kedam jua bangke nilitum thangnat kana hok lapen katora ave pusi pini Herangki amai ke phahut Amreng constituency APHLC amai phu Rajesh Phangcho Lamklar Pipon Kedamtang ni phain ko narke tiploy narke ni kansuring ra in koyar ni ASDC song atum rong tieng rangsina pathu klamalong conference kapadu pon amai ano APHLC Amreng constituency amai phu pen ASDC song long kachipa ogdun pu social media long tikla la solang pu thake ahokali
athema tidam tang ni phai ingkoi tikroyon krisi ningkan surini ra krisi kep amisi EPHLC amreng constituency amai seng ponlo hala sohotsi rajening hiaphan meiku arpu pek ponlo bonta ni phai thong kep tikroyon krisi ningkan suni ra krisi kep ami PWD IB jirikindeng along first executive amai kang ni pon hutsi alang rajening hi meiku arpu dengole lapen claim thek wayoksi ani thangar pu pen rat atheno mat executive amai lo alang arpu chi olo ni phai ingkor narkep tikroyon narkep ningkan suni ra ingkoi ani SDC asong along kacipa ok dun ahut EPHLC asong EPHLC amreng constituency ameiku puke kacikrong tap lapen SDC asong to maphan kusitami kachong thui asono nasila sono monit milito malong pen kedam ke thangnat kan hokawe lapen militum kusami ningke oi ponta thang dawe Pherangke amayalong phangcho sangho kaninja tengke rajening hi APHLC asong pen kedam juya bangki mipik anmu athe alangli APHLC along nikevet aphan arpu ke endun ahut rat aphan thang akimia sai ki klempi thekthei pusit pherangke amayalong phangcho sangho akoi pipon News Desk report Karbiang Live Singhason constituency kaparlo singnar kemalong Akimi board committee puthot keseng amai kapadopon Mayalong Singhason constituency kaparlopon langhin pen rongni kedo rongphong lapen singnar kem aradatum chingrum si singnar kemalong Akimi board committee sengpon thulo Singhason mandal congress committee amai phu harsing singnar kachari pon mayalong Singhason constituency MSC Barim Anparta Karbenglong autonomous council EM Barim Prodip Singnar Alohi Sarpo Aman pen Chitongdun Mayalong KADCC akong chunbang Ron Singh Teron Singhason Mandal Congress amai phu Joy Singh Hanse Singhason Mahila Mandal Congress amai phi Larsika Rong PP atum pendanglok penangan kethi kiding arat atumta Chitongdun Mayalong Karbenglong Autonomous Council EM Barim Prodip Singnar Lam Kejai Ponatengke Non Kebangji MLA election hotke Madu Sitame Ludu Nangnelo Lapen Non Kikhi Bom Asarkar Atuma Phanke Ador Kedo Abot Jogjedetsi Kimepo Athe Non Kikhi Bom Asarkar Atumke Turada Kisung Lapen Akiman Sitame Non Puanta Munthi Damde Lapen Claim Damde Pinasonsi Thekdon Longchot Kikhi bom pariwartan sarkar pukachi puatumke ili kiduk de ratuma phanke nangkelang jia phan asapta ke mathawe athe labangso sarkar atumke non hedjong job card pua men pensitame thikadar mate rat cycle bang photumta tangka kichok panglim et kilong nangji anamanta rongarat atum longdon deputa district congress committee akongchun bang Ron Singh Teron Mayalong arbokpon langhen pen sarpangre ingti Karbenglong Live Korkanthi constituency along Congress Ratchari asong atum jakong kache har jak thekji aphan tekelangjon asong PCC keseng amai kapado Korkanthi constituency along Congress asong atum jakong kache pherangji aphan pura ni phai ingkor sirkep ani tekelangjon polling station ar lokedo rongpli apharman akimi primary Congress committee keseng amai padopon Tekelangjon primary Congress committee aro atum an sose kengkam kache jor pontu thekji aphan aro rim kache seng padopon bomlo ke choklem mate kache rok tok abang phu aphan arpu ke pek ponje aphan pura aban asong chelar thuproisi akimi asong seng ponthulo Mayalong KADCC achun bang Korkanthi ahawar kelang charia bang phu Ron Singh Teron Samirangso block Congress committee amai phu Podmo Ronghang Korkanthi Mandal Congress committee amai phu Harsing Kro atum pen Banglok Penangan Congress songjatum Chitongdon Mayalong Aluhi atum lam theke joy ponatengke Kebangji MLA election hut Howar Kehat Legislative Assembly along Congress song pen Madule Arjabdun Pusitame Ongdung Awut pen Kachipahai dun thekjia phan non pensi bor iponang puputa Chethanchimun pon Litum Korkanthi constituency long Wang bom peni litum PCC keseng peni ladakan ke engkoi rapon dak ni pande unlo lasini tum ning rong lo ladak ini tekelang juna PCC keseng long ladak ang nek tok biarong ga sing tron hem sini lo
lasi labang suiria labang so pisi sepa luar tum kacing rum ong dum ni tum betlong ni rong parti tegelang letum kongres long na klem dun pang tangpo nang chirap dun po la penon suri hinira inkorasi emele election bangke labang so pisi pen stame kongres pahai pu pu si lang tum no tinta ka chat ni tum hilong si ni tum hin betan rong parti Dok Mokapen Samsung Inti Karbianglong Live Sami langso alangsun kapachat hang lapen ali racham kipi ponjia phan prabjin pen KAC kachari pon asongja potum sideng ponangji pusi koilamati arat kachuning ripadopon Nilip MSC constituency angkang Koilamati alongda kijoi kilang mimi adim dopu arjulong se pini porpha serke pahut Iskar Banglong Motorcycle Club atum nang humrilong Iskar Banglong Motorcycle Club atum ke pini henno labangso alangso nalong kahumri dam chenglang apotsi alang lituma phan man pen Koilamati mission tini ali longan inghong donsi Koilamati KSA aro lapen Koilamati Development Committee maipu longki phangcho chunbang modon kathar dun maipu sarsing teron sai hemchunbang bosonrong phara tumpen danglok ari asangho anparta Koilamati KSA aro tumta methang karbia pendeng pohopen Iskar Banglong Motorcycle Club amaipu donbar terangaphan archopon Pini Iskar Banglong Motorcycle Club atum sami langso alangsun ka humri damahot kadu kabe bang thongke baphai chitong alang litum sami langso alongsi chutun chodang pen kilangme aning karong chipirinti si labangso alangsun kangpu pon atum aphan anta Iskar Banglong Motorcycle Club atum pet kachoro pajerpon Lapusonapor hot Koilamati aradatum prabjin pen sami langso alangsun kapachi thangji lapan alir acham ki biponja phanpura Karbianglong Autonomous Council asongja potoma phan kachanuri padopon Koilamati pen Samson ingtikathar Karbianglong Live Pini prime time berita ke lapuan sikang tonilo dometak me kardom